Pamiarsa, Pembimas Hindu Daerah Istimewa Yogyakarta maprakanti sareng Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat ring program Dirjen Bimas Hindu antuk ngamargiang Gema Santi Puja, siu kutus miwah tumpeng sane magenah ring pelataran Candi Prambanan. Tetujonnyane antuk manggih moderasi maagama, kerukunan miwah toleransi saking Candi Prambanan nuju Indonesia Maju. Pembimas Hindu Daerah Istimewa Yogyakarta maprakanti sareng Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat ring program Dirjen Bimas Hindu ngamargiang Gema Santi Puja, siu kutus miwah tumpeng sane magenah ring pelataran Candi Prambanan. Gema Santi Puja, siu kutus genta miwah tumpeng inucap kamiletin olih 98 diri pinandita sajebag Indonesia sakadi Jakarta, Banten, Jawa Barat, Jawa Tengah, Lampung, Bali, Papua miwah Daerah Istimewa Yogyakarta. Ring acara Gema Santi Puja, Dirjen Bimas Hindu Kementerian Agama taler rauh Direktur Urusan Agama Hindu Trimo, Pembimas Hindu Jawa Tengah, penyelenggara Bimas Hindu Kabupaten Klaten, Ketua Harian PHDI Pusat, Ketua PSN Pusat, Pembimas Hindu DKI Jakarta miwah samian tokoh agama Hindu. Gema Santi Puja puniki kadulurin antuk nunas tirta ka Candi Brahma, Candi Wisnu miwah Candi Siwa, Candi Prambanan. Tetujonnyane antuk ngraksa tur nyinggihang kawentenan Candi Prambanan sane sampun katami sakadi leluhure. Lianan punika, parikrama inucap taler matetujon antuk nincapang prakanti pantaraning instansi antuk nglestariang Candi Prambanan. Santi Puja, siu kutus miwah tumpeng pinaka edan upacara parisuda paripurna sane pacang kamargiang Desember sane jagi rauh. Silih tunggil Ketua Pinandita Sanggraha Nusantara Pusat Gede Pastika maosang, pamargi inucap wantah pinaka cihna nangiang Hindu Nusantara saha ngwetuang modernisasi maagama, kerukunan miwah toleransi dari Candi Prambanan untuk Indonesia Maju. Adalah Gema Santi Puja 1008 Genta dan Tumpeng. Ini adalah wujud untuk membangkitkan Hindu Nusantara. Kemudian momen ini sesuai dengan judul ini adalah wujud moderasi beragama, kerukunan dan toleransi antar umat beragama untuk Indonesia Maju. Inilah, Prambanan ini adalah pusat peribadatan untuk agama umat Hindu Nusantara. Dengan momen 1008 Genta ini, mari sama-sama kita bangkitkan Hindu Nusantara dipusatkan di Candi Prambanan ini. Mudah-mudahan dengan adanya Santi Puja 1008 Genta dan Tumpeng ini, untuk umat Hindu Nusantara bersama-sama bangkit dan ini menjadikan pusat peribadatan untuk persembahyangan umat Hindu di seluruh Indonesia. Ketut Sumadiasa nguningayang.